Hello, welcome back to another video. Isor morom dangor bishi khushi salam janai di ase. Kile koile tu apuni khan prarthana support karne iman tak ahibo parise. Etu para bishi thanks dia ase. Aji to, aji bi ami bosti te ahi kena ase. Ene bagan te tamul lagabo etu khan ase de. Tamul etu khan lagabole ase. Etu para ami khan bishi la etu khan sabi. Etu khan sob lagai dibo aji. Etu para olop short video dikhai dibo, etu para morom para alchi nohoi na sai dibi de, koina janai di ase. Moikhan kile tao dikhai ase koile, moikhan jungle bosti tu tao tu moikhan osor te thakibo lage. Titya hoile mon dangor hoi tu. Hoile bi sobse mon dangor hoi tu le Isor para moikhan ke rukhe thake bhal ase nohoi. AK-47 para rukha para tu Isor para rukhile he sob paribo tu na. Isor para rukha para tu he, Isor para moikhan logote samne thaka para he, moikhan iman thakibo parise. Itya tak Isor para sas bhal di kena thakibo dia karne aro bar bar bishi thanks. Aro Isor ke bi thanks dia ase. Olop dikhai dibo, moikhan la bosti la life tu eneka ase, village life tu etu ase. Etu para olop sai dibi de, alchi nohoi kena, koi kena janai di ase de. Olop dikhai dibo ami. Etu khan uthai kena loi jabo. Etu khan uthai kena he loi jabo. Etu para moi olop dikhai di ase. Etu khan ase sob. Etu khan na. Etu khan sob uthai na loi jai. Moi khan olop view dikhai dibo. Andhara ase de etu. Andhara. Etu bi. Etu tu le khokon ghas ase etu. Etu tu khokon ghas koi, moi khan la Assamese para tu khokon ghas. Etu khan na. Etu khan bi bishi ase. Moi khan bi dikhai di ase de. Etia lagai ase tamul khan. Dikhai dibo olop view. Etu purana khan olop dikhai dibo. Etu lagai ase. Etu pura lagai ase.